Duna mi e victoria, mi ta pidi Bo, mi Dios. Na mi e victoria, mi no ke mas dolor. Ku e pas di shelu guia tur mi pasonan, i den bo hustisia mi kaminda ta sigur. Na mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Duna mi e viktoria. Mi no ke mas dolor I ora bo bini riba e nubianan ayá I huntu ku bo pa semper mi ker ta. Mi tin aflikshonnan ku ta duru pa enfrentá. Mi tin tentashonnan ku no ta fásil pa vensé. Pero bo a mustra mi ku den bo mi tin poder. Abo so por kambia tur loke tin den mi. Duna mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Duna mi e viktoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan ayá. I huntu ku bo pa semper mi kier ta. Duna mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Duna mi e viktoria, mi no ke mas dolor. I ora bo bini riba e nubianan ayá. I huntu ku bo pa semper mi kier ta. I huntu ku bo pa semper mi kier ta. Un felis i dushi dia bendishoná ta nos deseo ferviente pa tur nos skuchadornan di e programa Ebenezer di tur djasabra meinta entre shetor pa ochor na bo radio preferí i tambe tur nos televidentenan di Solucion TV via internet ku tambe ta mirando nos. I manera semper nos ta hopi kontentu ku boso sintonia, sabiendo ku boso tambe ta kontentu en espera di boso programa Ebenezer. I p'esei semper bai nos motivashon ta manera bo spièrta. Konektá bo mes na e fuente di bida, esta, na nos Señor Jesucristo, i despues konektá bo mes na bo programa Ebenezer. Mi nòmber ta Edward Janga, sòldat di e bèrdat. Shabbat Shalom, Shabbat Balim, ku ta nifiká ku e pas di Dios por deskansá riba bo i tambe den bo hogar durante henter e dia di Sabat. Di manera semper nos ta kuminsá ku un salmo. Nos ke pa bo tin bo Beibel huntu ku bo, i si esei no ta e kaso, bo ta remark'el i repas'el na kas. Awe meinta nos lo lesa for di Salmo 141. Salmo 141 ta bisa lo siguiente. O Señor, mi ta sklama na bo, bin lihé serka mi. Skucha mi bos ora mi yama na bo. Laga mi oracion wòrdu poní bo dilanti manera sensia, e halsamentu di mi mannan manera sakrifisio djatardi. Pone un guardia na mi boka, o Señor, tene warda na e porta. di mi lepnan. No inkliná mi kurason na ningun kos malu, pa praktiká obranan di maldat huntu ku hende ku ta hasi inikidat, i no laga mi kome di nan delikatesanan. Laga e hustunan kastigá mi ku amor i reprendé mi. Esaki ta zeta riba kabes. No laga mi kabes nenga esaki, pasobra ainda mi oracionnan ta kontra ta kontra nan echonan di maldat, ta kontra di nan echonan di maldat. Nan huesnan a wòrdu tirá abou for di e baranka, i nan ta tende mi palabranan pasobra nan ta agradabel, manera ora hende ta plug i ta habri tera. Asina nos wesunan a wòrdu plamá na boka di Shaul. Ma mi wowonan ta fiha riba bo, o Dios. Señor, den bo mi ta tuma refugio. No laga mi sin defensa. Warda mi di e trampanan ku nan a pone na pa mi i di e lasonan di esnan ku ta hasi inikidat. Laga e malbadonan kai den nan mes redanan, miéntras ku ami ta pasa bai trankil asina. Ku e palabranan aki awe meinta den nos mente, nos ta abri nos programa Ebenezer, miéntras nos ta bai deleitá bo ku un músika spesial. Nos ke pa bo yama un persona, un famia, un amigu, un bisiña, un kolega i kualkier konosir Ku bèrdat bo ke pa e tambe por skucha e programa Ebenezer awe meinta i kòrda si ta afó nan ta, nan por subi riba Solucion TV via internet asina ku nan tambe por mira nos òf via Basilachel Radio 94. Pues nos lo deleitá bo ku un músika spesial i dis nos ta bèk. Den bo programa Ebenezer. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. Reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. You are great. Oh yeah. Say you are great. Say you are great. Everything, yeah. Everything written about you is great. You are great. You are great. You are great. You are great. Oh, you are great. You are. You are great. Oh, yeah, yeah, yeah. Say you are great. You are. You are great. Worship you today. You are great. Hey, everything. Everything written about you is great. mas maravioso di henter universo. Tur kos ku Dios hasi ta maravioso. E ta esun mas grandi di henter universo. P'esei e ta bendishoná nos tambe. Pasobra el a krea nos na su imágen i semehansa. Pa nos tambe ta maravioso. Pa nos ta bendishoná. Sí, Dios ta esun mas grandi den henter universo. P'esei nos mester alab'é kada dia di nobo, muy espesialmente kada meinta ora nos spierta. Nos mester bai bèk na esun ku ta Dios, Kreador maravioso i bendishoná. Sí, manera semper den e promé parti di nos programa, nos ta trese un suseso di siman vinkulá ku e Santa Eskritura profétikamente, sea ta di pasado, presente òf futuro. I manera semper nos ta bisa ku Dios ku konosé pasado, presente i futuro, a revelá esaki na su sirbidornan, su profetanan, pa nan por a skibi e Santa Eskritura ku awe ami i abo tin un privilegio di por mira den dje i komprondé kiko a pasa promé ku nos tabata tei na eksistensia i kiko ta pasando awor ku nos ta na eksistensia i kiko lo bai pasa den futuro eksistensia di e mundu aki. I ta p'esei semper bai nos ta lesa Jeremia kapítulo 33 versíkulo 3 ku ta bisa, Sklama na mi i lo mi kontestá bo, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku bo no sa. Sí, radio escucha i tambe televidentenan di Solucion TV. Den e programa Ebenezer, bo ta haña sa kosnan grandi i poderoso ku bo no tabata sa di pasado historia, di presente i tambe futuro historia di e mundu aki. I den e suseso di e siman aki, mirando ku United States America tabata tin un elekshon dia seis di novèmber durante di e siman aki, pero mi ke bai un tiki riba presidente Trump ku tabata hopi den spotlight promé ku e elekshon di seis di novèmber, muy espesialmente e sanshonnan ku el a hasi riba Iran i ta mishiendo manera Iran ta bisa ku su soberania, muy espesialmente e karavana di imigrantenan ku tabata marchando di Sentro Amerika pa por a drenta via Mexico, United States of America, pa nan tabata buscando un mihor bida. Dicon? Pasobra e pais United States of America como e pais cu su constitucion y amandamentnan ta basa riba libertad y derecho igual pa posibilidad pa tur imigrante y pa tur hende, pasobra ta asina el a nanse. Asina el a yega na eksistensia. Ban mir'el ku mi den e buki di Revelashon, kapítulo 13, versíkulo 11. E ta bisa, Mi a mira un otro bestia tabata subi sali for di den tera. E tabata tin dos kachu manera un lamchi i e tabata papia manera dragon. Esaki ta United States America komo un lamchi ku a nanse den historia ku dos kachu. Kiko ta simbolismo di e lamchi? E simbolismo di e lamchi ta di akuerdo ku San Juan unu, 29, kaminda Juan a mira Hesus tabata bini i el a bisa, Esaki ta e berdadero lamchi ku ta kita piká di mundu. Ta p'esei United States America a nanse komo lamchi ku ta representá kristianismo i mas bien e kristianismo protestant. Anto e dos kachunan ta representá e demókrata i republikano, kual e republikanonan tabata representashon di e parti kristian evangéliko. Es mas, mi ke bisa den Revelashon 12 versíkulo 16 ta konfirm'é ku el a nanse komo un pais for di e tera. Dikon? E ta bisa den Revelashon 12 versíkulo 16 ku i e tera a yuda e muhé i e tera a habri su boka i a bebe for di e riu di e dragon ku a bash'é for di su boka pa por alkansá e muhé. E muhé ta e imigrantenan protestant ku tabata hui den tempu pasá pa e poder eklesiástiko romano i tambe poder di e reinan di Europa ku tabata huntu i tabata persiguí e protestantnan di un manera hopi sagasmente. Anto nan mester a hui fo'i di Europa i tambe e hudionan. Anto nan a yega na Merka komo un pais ku Dios a buta komo refugio pa e protestantnan kristian i tambe pa e hudionan ku tabata wòrdu persiguí den e tempunan ei ku nan a yama tempunan skur pa e protestantnan i tambe e hudiunan. Anto ora nan a yega Merka nos ta mira ku nan a krea un fundeshi na Merka. Dikon? Bai ku mi ora den e buki di Deuteronomio, kapítulo 4, versíkulo 5 te ku 8. E ta bisa, Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá di dje. Esaki ta loke Jefferson, e fundador di independensia di Merka na 1776, huntu ku otro personanan a funda United States America riba dje. E ta bisa ku Dios a ordená mi pa boso hasi na e tera ku boso ta bai drenta pa poderá di dje. Asina anto Warda nan i kumpli ku nan, pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprendementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki i bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí i di komprendementu, pasobra ki gran nashon tin ku tin un Dios? asina serka dje manera Señor nos Dios ta ku nos? Òf ki gran nashon tin ku tin statutonan i huisionan asina hustu manera henter e lei aki ku mi a pone boso dilanti? Esaki ta e fundeshi ku ku Jefferson i otronan a buta na Merka i e e e konstitushon tabata tin su amandamentnan kua a wòrdu konfirmá na dieshete 89. Pues, kua nashon tin statutonan i huisionan i amandament manera esun di Merka? Un nashon grandi manera Merka ku ta dirigi henter mundu, si nos mir'el, su dòler ta mas fuerte i ta goberná e mundu. Sinembargo, asta e dòler Ta mará tambe ku ta wòrdu yamá petrodòler. Pues, kua nashon tin e statutonan, e libertat ku tur imigrante por a bini i derechonan ku asta den e elekshon ku a pasa dia seis un imigrante ku a bini fo'i Somalia ku 12 aña A a gana pa e por a bai awor aki den e kas representativo pa demokratanan. Ke men nos ta mira ku no tin niun pais na mundu ku e statutonan manera United States of America tin. Sinembargo, presidente Trump kier hasi sierto kambionan pa motibu di e ola di imigrantenan ku ta bini den e di dieskuater amandament i tambe presidente Trump haña petishon di e evangéliko protestantnan pa yega na un akuerdo ku gobièrnu. Pero esei lo bai mishi tambe ku e konstitushon ku ta kreá den e promé mandamentu, e promé amandament, ku mester tene gobièrnu fo'i religion òf estado for di religion. Anto nos ta mira ku dia 31 di òktober nos sabi ku protestantnan tur a uni ku e poder ku tabata persiguí nan den pasado, ku ta e poder romano katóliko. Anto awor nan ta primiendo riba presidente Trump pa yega na un unifikashon di religion huntu ku estado, i esei apesar ku Trump su intenshon bon ta pa religion keda ku su derecho di libertat manera Jeffersonnan a inkluye den e amandamentnan. Sinembargo, e no sa na unda e protestantnan aki ta hibando pasobra ya 31 di òktober nan a kibra ku protestant kaba i a uni ku e poder romano katóliko. Esei nos ta mira ku Conflicto de los Siglos, un buki ku señora White a skibi, página 443 i página 445, ta kumpliendo manera señora Ellen G. White a profetisá fo'i diesnuebe diesun, esta shenti Shete aña pasá ta kumpliendo kla kla. Sí. Dikon? Pasobra e ta bisa ku e protestantnan lo duna man na e forsa papado, anto nan lo buska derecho i poder gubernamental pa asina nan por goberná huntu ku e gobièrnu, pero esei ta bai kontra e konstitushon ku bo tin di tene separashon di religion fo'i gobièrnu. Mi ke pa nos wak e ora ei. Segundo Tesalonicense, capítulo 2. Segundo Tesalonicense, capítulo 2, versículo 2 y tambe versículo 3. E ta bisa asina. Segundo Tesalonicense 2, versículo 2, ta bisa, Pa boso no wòrdu moví lié for di boso manera di pensa, ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta di supuestamente a bini na nos, ku ta bisa ku e dia di Señor a yega kaba. Mirando tur loke ta sosodiendo, tin hopi gritu ku e dia di Señor a yega. Anto versíkulo tres ta bisa, No laga ningun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku e kaimentu for di fe yega i e hòmber di piká manifestá, e yu di pèrdishon. Awor nos a mira kaba ku kaimentu fo'i fe a yega kaba, manera señora White a skibi den e buki Konflikto di Siglonan, òf na ingles Great Controversy. Bo por busk'el pa bo tambe por lesa i mira ku e señora aki 107 aña pasá a bisa ku protestantnan Lo saca man pa papado y esey nos a mirele na Rusia 31 di october 2017 ya un aña caba, anto awor e peticion ta bini cu e dirigentenan religioso ke mara of buta cu Trump presidente por firma algo pa nan. Sinembargo ta p'esei Satanas via tur medio di YouTube, di internet, ta buta ku dirigentenan protestantnan ku a uni ku e bestia, di akuerdo ku Revelashon diestres, anto nan ta kontra di loke e señora ta skibi i nan ta bisa ku asta e Iglesia Adventista ta un sekta pasobra e señora ei e iglesia ta kere den dje, siendo no ta bèrdat. E señora a skibi algun buki ku konfirmashon ku awor nos ta mira ku den Conflicto de los Siglos tur loke e señora a skibi ta tumando lugar Manera el a skibi, Nos a mira ku 31 di òktober na Rusia e ortodoksnan, e luteranonan, e e kristiannan tur huntu ku ta wòrdu yamá den Europa CCT, tur a uni i a konsiderá ku ta nan a uni ku papado i no tin protestant mas. Anteorei Mi ke pa nos wak ken ta un profeta berdadero. Bai ku mi den e buki di Deuteronomio, pasobra tin hopi papiamentu robes riba e señora aki, bisando ku e señora ta duna mensahenan robes i ku asta nan ta yama e Iglesia Adventista komo un sekta riba internet, etcetera. Anto, nos ta bai den Deuteronomio, kapítulo diesocho, versíkulo bintiun i bintidos. E ta bisa, Si bo bisa den bo kurason, Kon nos lo konosé e palabra ku Señor no a papia? I un profeta papia den nòmber di Señor, i e kos no sosodé ni bira realidat, Esei ta loke Señor no a papia. E profeta a papia esaki di ku tribilidat. No tene miedu di dje. Sinembargo, ora ku e profeta su palabra kumpli, e ora ei bo sa sigur ku e ta un profeta di Dios. Manera Deuteronomio diestres, versíkulo tres. i kuater ta bisa, Bo no mester skucha e palabranan di e profeta ei, ni di e soñadó di soño ei, pasobra ta señor boso Dios ta pone boso na prueba, pa haña sa si boso ta stima señor boso Dios ku henter boso kurason i ku henter boso alma. Boso mester sigui señor boso Dios i tin temor p'e, i boso mester warda su mandamentunan i skucha su bos i sirbié i pega na dje. Awor tur e otronan ku ta yama e señor aki un un profeta falsu, nan no ta sigui e mandamentunan, siendo ku e señora aki henter su bida a basa di bai bèk na e mandamentunan di Dios i mas ku tur kos e santu Sabat di Señor. Anto tur e otronan aki ku ta grita kontra e Señor, tonta e señora, ta pasobra nan no ta warda e mandamentunan, siendo ta Hesus ta e spiritu di profetanan pa nan por a profetisá. Wak esei ku mi den Promé Pedro unu, versíkulo diesun. Promé Pedro kapítulo unu, versíkulo diesun. E ta bisa bon kla akinan ku buskando pa sa ki persona òf ki tempu e spiritu di Kristu den nan tabata indiká ora ku el a pronostiká e sufrimentu di Kristu i e gloria ku lo a sigui. Ke men, e profetanan tur a profetisá inspirá pa Kristu mes. I ta p'esei finalmente Revelashon diesnuebe, versíkulo dies, ta bisa bon kla ku ta esaki ta e iglesia berdadero ku por profetisá di Dios. E ta bisa asina, I mi tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. Esta Juan ker a adorá e angel ku a binse ka dje. El a bisa mi, No hasi esei. Mi ta un ko-sirbidor di bo i bo rumannan, kende tin testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. I si e señora aki tin e don di spiritu di profesia i el a splika ku awe despues di shenti shete añ nos ta mira loke ku el a bisa ta kumpliendo manera el a bisa, kiko ta stroba di kere loke ku e señora a bisa? No ta e señora nos ta kere den dje, nos ta kere den e spiritu di profesia ku ta Kristu Hesus. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e suseso di siman aki. Today I faced a mountain that I have no strength to climb. And the struggle of this journey's left me weak, both in body and in mind. Where I stand to the peak is a distance on my own I cannot reach. So this journey of a thousand steps begins right here on my knees. So now soar like an eagle, high on wings of grace, far into the heavens, where I can almost see God's face. Rising in his splendor to heights I never knew. What once looked like a mountain's just a hill from heaven's. point of view. I may face things tomorrow I can't comprehend today. Circumstances so uncertain make it hard to find the strength to pray. But I'm living in the promise. I'll never leave you. I will always see you through. So what's this mountain to an eagle flying high from heaven's point of view? So when I soar like an eagle, high on wings of grace, far into the heavens, where I'll see him face to face. Rising in his splendor to heights I never knew. Sí, radioeskucha. What once Mester. looked like a mountain, just a Doló hill riba nos rudia. from heaven's point of view. I bula bai manera águila. What once looked like a mountain, Pa medio di just a orashon. hill I nos por mira e ora un view for di shelu. view. Sí. For di shelu nos mester mira. E Santa Skritura. Ku ta inspirá pa Dios mes. Pasobra ta Jesus mes a inspirá e profetanan pa skibi. I ta Dios mes a inspirá e señora Ellen G. White pa e por a skibi awe despues di 107 aña. Nos ta mira loke ku el a skibi den e Gran Kontraversia, The Great Controversy na ingles. Buska e buki pa bo les'é. Anto bo ta mira ku ora e kos kumpli, e profeta ei ta Dios a mand'é papia. Pero Dios a bisa tambe den Deuteronomio 3, si e profeta bisa algu, e kos kumpli, i e bisa bo ban adorá otro diosnan, no bai su tras. Ke men tin tur atvertensia pa kada un di nos por komprondé via e Santa Escritura e bèrdat di nos tempu. Un saludo ta bai na tur ku ta skucha nos i tambe mira nos via Solucion TV aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, islanan bes, aya na Hulanda i unda parti di mundu ku boso ta drentando i skuchando e programa Ebenezer. Ku bon Dios por sigui bendishoná boso rikamente. Ku bon Dios por sigui duna konosementu i komprendementu na bosnan kada un, asina i ku boso hogar, boso famia, aki na Kòrsou, Aruba, Boneiru, islanan bes, na Hulanda i unda parti di mundu ku boso ta skuchando i mirando e programa. Ku bon Dios por bendishoná boso rikamente i nos ta hopi kontentu ku boso sintonia. I nos ta hopi kontentu ku boso tambe ku ta mira nos via Solucion TV. I nos ta kontentu pa boso oracionnan asina fabor di e programa Ebenezer i tambe boso financia ku ta yuda sostené ku e programa aki por ta den aire kada djasabra meinta. Danki pa boso sintonia. Danki pa boso oracionnan y danki pa boso financia y muy especialmente tur cu ta sosteniendo e programa Ebenezer cu nan financia. Sí, pasobra sin dje. E programa lo no por ta den aire. Esnan ku ta kumpra un CD pa regalá hende òf pa nan mes di e programa. Danki tambe pa boso sosten i nos ker a duna esnan ku ainda no a sostené òf ku kier sostené e programa Ebenezer di Chusa Sabri Meinta un number di kuenta di Banco Caribe kual ta tres 29 162. 3 29 162 Banco Caribe bo tambe por sostené e programa i bo ta yuda hiba e evangelio na un manera ku bo finansia. Kisas bo no por papia manera ami sa e kosnan pero bo ta yuda pa e programa por ta den aire. Awe meinta mi a intitulá e sermon Ken ta e berdadero profeta? Ken ta e berdadero profeta? Ban ku mi da un palabra di oracion. Amante bondadoso Dios, Tata eterno, danki pa e privilegio ku bo ta duna nos ku kada djasabra meinta e programa Ebenezer por ta den aire. Tantu ta pa e oyentenan di Radio 94.5 komo e televidentenan via internet di Solucion TV. Bendishoná nos tur di un manera spesial, muy espesialmente e radio emisora, su direktor, manager i tambe e direktor di Solucion TV. Asina ku e programa aki por alkansá hopi hogarnan den tur parti di Kòrsou, Aruba, Boneiru, islanan bes i una parti di mundu ku nan ta skucha e programa i mir'el bendishoná nan di un manera spesial. Ungi mi mes kada dia di nobo ku bo Spiritu Santu, ku tur loke mi papia fo'i bo Palabra ta bini fo'i bo trono di grasia. Pa por alkansá kurasonnan na kombershon i arepentimentu, pasobra ta p'esei bo ta manda bo evangelio, pa nos kada un por komprondé kiko ta pasando den mundu, ku abo ku konosé pasado, presente i futuro, a revel'é na bo profetanan manera Amos 3:7 ta bisa ku bo no ta hasi nada, o Señor, Sin revel'é na bo sirbidornan, bo profetanan. Danki i sigui bendishoná nos pa e resto di e programa aki. Nos ta roga i pidi huntu ku pordon di nos faltanan, den e dushi presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amèn. Aleluya! Ken ta e berdadero profeta? Hopi bes nos ta tende Lidernan, teólogo, miembronan di diferente iglesianan kristian i otronan ta bisa ku profeta ta te na Juan Bautista. Anto no por tin profeta mas den nos tempu? Referiendo na San Mateo kapítulo 11 Versíkulo 13. San Mateo, kapítulo 11, versíkulo 13, ta bisa asina, Pasobra tur profetanan i lei a profetisá te na Juan. Esaki ta e teksto ku hopi bes kristiannan, teólogonan, pastornan i hopi di hopi denominashonnan ta usa bisando ku ta te akinan tabata tin profeta. Si ta te na Juan, kiko a keda e ora ei di Hesus ku a bini despues di Juan Boutista? Bo a yega di puntra bo mes e pregunta ei ora nan trese dilanti ku no tin profeta mas den nos tempu? Wèl, mi ke bisa bo ku Dios a bisa Moises padilanti ku lo mi lanta un profeta meskos ku bo fo'i bo rumannan. Na dje boso mester tende. Bai ku mi den e buki di Deuteronomio, kapítulo 18. E mesun Deuteronomio ku Dios ta splika ki ora e profeta ta un profeta berdadero. Deuteronomio 18, versíkulo 15. Señor bo Dios lo lanta pa bo un profeta, manera ami for di meimei di bo, for di bo paisanonan. Boso mester skucha na dje. Oh, aleluya, we meinta. Dios bisando Moises ku fo'i bo paisanonan lo mi lanta un profeta kende boso mester skucha na dje. Oh, aleluya. Dios bisando. I versíkulo 18 di Deuteronomio 18, e ta bisa, Lo mi lanta un profeta manera abo for di meimei di nan paisanonan, i lo mi pone mi palabranan den su boka, i e lo papia ku nan loke mi orden'é. I lo sosodé ku ken ku no skucha mi palabranan ku e lo papia den mi nòmber, ami mes lo pidié kuenta di esaki. Oh, aleluya, we meinta. Dios bisando Moises ku lo e manda un profeta. Kua tabata e profeta ku Dios manda? E profeta ei ta Hesukristu. Anto el a bin despues di Juan Bautista. Kon bo ta bisa ku despues di Juan no tin profeta? Loke Dios a bisa ku profetanan ku a prediká e binida di Hesus ta te na Juan. Pero esei no ke men ku lo no tin profeta mas. Dikon? Bai ku mi den e buki di Efesio, kapítulo kuater. Ora nos ta papia, nos ta laga e Palabra di Dios bisa tur kos. Pasobra ora nos mes bisa, nos ta bira un mentiroso i un gañadó. Anto, Efesio kapítulo kuater, versíkulo diesun ta bisa, I el a duna algun komo apòstel, i algun komo profeta, i algun komo evangelista, i algun komo pastor i siñadó, pa ekipá e santunan pa e trabou di sirbishi, pa edifiká e kurpa di Kristu. Oh, aleluya, we meinta. Nos ta mira ku tur loke a sosodé ta pa un edifikashon di e iglesia di Dios. Anto kon awendia e señora White no por ta un profetisa? Awor tin bendo bisa si, pero ta hende muhé. Pero ta tin Deborah profetisa, ta tin Hulda. Ora bo lesa Bijbel, bo ta komprondé ku Dios un tin distinshon pasobra Deborah tabata den tempu di hues, huesnan ku a dirigí Israel, i e tabata profetisá. Pero mi ke bai ku bo den e buki di Revelashon, kual ta nos tempu ku nos ta biba den, anto tende kiko e ta bisa di nos tempu, ku por tin profeta sí òf nò. Sí, e buki di Revelashon, kapítulo dies, versíkulo 11. E ta bisa asina, I nan a bisa mi, Bo mester bolbe profetisá tokante di hopi pueblo, nashon i lenga i rei. Kiko ta bisa kinanan ta buki di Revelashon, buki di nos tempu, buki ku ta bisa ku nos mester bolbe profetisá tokante na hopi pueblo, nashon, lenga i reinan. Kemendi Kon ta wòrdu bisá ku no tin profeta? Mester por tin profeta, sí, den e pueblo di Dios, p'e por ta kompletamente bon ekipá. Bai ku mi e ora ei den e buki di Revelashon, kapítulo unu, versíkulo unu te ku tres. E buki di Revelashon, kapítulo unu, versíkulo unu te ku tres. E revelashon di Jesucristo ku Dios a duna pa mustra su sirbidornan e kosnan ku mester sosodé pronto. I a manda esaki komuniké pa medio di su angel na su sirbidó Juan, kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i e testimonio di Jesucristo, esta tur loke el a mira. Bendishoná ta esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skibí den dje, pasobra e tempu ta seka. Oh, aleluya, we meinta! Dios mustrando ku Jesucristo ta esun ku ta inspirá. E so konosé pasado, presente i futuro, i e por usa su sirbidornan pa nan por profetisá. Sí, wak e kumi den Revelashon diesnuebe, versíkulo dies, ku ta bisa, Mi a mira i mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é. Esaki ta e angel ku a presentá serka Juan. El a bisa mi, No hasi esei. Mi ta ko-sirbidor di bo i di bo rumannan, kende tin testimonio di Hesus. Adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta e spiritu di profesia. Ke men, e spiritu profétiko pa un hende por profetisá ta di Hesus, e no ta di hende. Anto e ora ei mi ke pa nos bai den Promé Korintian kapítulo dieskuater. Promé Korintian kapítulo dieskuater, Dios splikando awe ku no bisa ku e tin profeta mas i no bisa ku señora White ta un hende ku ta profetisá kos falsu, pasobra ta hende muhé, etsetera, ku ye kos ku no ta kuadra ku bèrdat. Anto e ora ei nos ta mira Promé Korintian dieskuater, versíkulo 32, I e spiritunan di e profetanan ta sometí na e profetanan. Ke men di, ora un hende profetisá awendia, Su profesia mester someté na e profetanan promé kuné, si no e ta un profeta falsu. Anto e señora aki, ki ora ku el a profetisá, e ta sostené ku e profetanan bíbliko. Anto ta p'esei Beibel ta bisa ku nos pelea no ta kontra sanger ni karni. Efesionan capítulo 6, versículo 12. Efesio capítulo 6, versículo 12. E ta bisa asina, Pasobra nos lucha no ta contra carni i ni contra sanger, sino contra e gobernantenan, contra e podernan, contra e forsanan mundial di skuridat aki kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial, ku ta obra den e teólogonan tin be, ku ta obra den e lidernan polítiko mundial tin bia, ku ta obra den e kristiannan pa nan por ataká e restu di e desendientenan, ku mi a bisa bo, protestant ku a hui i ku Merka a sali komo defensa den e tempu ei, wak e kumi den Revelashon diesdos, versíkulo diesshete. Anto bo ta komprondé ta dikon e señora White ta wòrdu persiguí. E ta bisa bon kla akinanan den Revelashon diesdos, versíkulo diesshete, E dragon tabata furioso riba e muhé. Ya, tur e e protestantnan, e tabata furioso riba nan, pero en bes di nan a para den nan prinsipio, nan a bai brasa e dragon ku tabata furioso riba e muhé, i na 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 2017, 31 di òktober na Rusia, tur a drenta un pakto kuné pa bai hasi guera kontra e resto di e desendientenan Kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Jesucristo. Esaki ta e iglesia berdadero, e iglesia ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo, kual testimonio ta e spiritu di profesia inspirando su iglesia, pa su iglesia por ta kompletamente ekipá. Pero tin ehèmpel bíbliko ku nos mester kòrda. Ora Hesus tabata tin di bai muri pa humanidat, Pedro, ku ta un siguidor di Hesukristu fiel, ku tur bon intenshon, a bini i el a bisa Hesus, Dios libra bo bai Jerusalèm bai muri. Hesus a bis'el den San Mateo dieseis, versíkulo bintitres, Satanas, bai for trae mi! Su intenshon tabata bon, anto Satanas a usa su intenshon pa stroba Hesus di bai muri pa humanidat. Pero Hesus, ku ta e spiritu di e profesia, a mira Satanas den dje i el a bira bis'el, Bai fo'i mi, pasobra bo no ta pensa loke ta di Dios, sino loke ta di hende. Bo ta hañ'é tambe den Marko ocho, kapítulo 33. Trump, ku bon intenshon pa ku kristiannan su libertat di religion i ekspreshon di nan kerementu, ku ta un derecho fundamental di e Konstitushon i e Promé Amandament. Sinembargo, firma ku protestantnan di akuerdo nan ku gobièrnu ta kibra ku e mesun den e Promé Amandament ku ta separá religion for di estado. Mi ta spera ku tur loke mi a splika aki nos por komprondé ta dikon e atake riba señora White i Iglesia Adventista ku ta parando firme ku ta djasabra ta e dia di Señor siendo e protestantan ku a uni ku e bestia ku ta símbolo di papado di Roma ta tresiendo un dia di deskanso ku ta djadumingu ku no ta bíblikamente, siendo ku e djasabra sí ta bíblikamente. I ta p'esei tin asina tantu atake riba Google, Internet, tur kaminda riba Señora White i tambe yamando Iglesia Adventista un iglesia, un sekta. Pero ku bon Dios por duna nos di komprondé, ku a duna algun splikashon aki ku e señora a mira 107 aña pasá, Dios a permití e skibi ku e protestantnan di United States America lo duna man na papado i despues buska derecho na e gobièrnu di United States kual e petishon ya a bai pa Trump. Pero nos a mira ki Dios a hasi, el a split nan awor aki pasobra e kas representativo Trump no a hañ'el bek Pero el a keda si ku Senado. Ku bon Dios por duna nos di komprondé tur loke a wòrdu bisá i ku nos mester bai na e profeta ku Dios a bisa Moises, Na dje boso mester skucha. Ku bon Dios bindishoná nos ku e mensahe aki. Kende ta Jesucristo? Sí, radio escucha. Na mi e victoria. Duna nos e victoria. Mi ta pidi Den Cristo bo, Jesus. mi Dios. Pasobra ta Cristo Dios a bisa Moises, Na mi Foi bo e paisanonan, victoria. lo mi lanta Mi uno no ke kende mas boso mester dolor. scucha. Anto ta e ta e spiritu di profesia ku a inspirá Señora White i a inspirá e lantamentu di Iglesia Adventista den e tempu aki. Ku bon Dios por bendishoná bo, ku bon Dios por warda bo i kuida bo. Asina i ku otro siman ku poder di Dios un bia mas nos tin enkuentro aki ku bo den bo programa Ebenezer. Chao! Te otro siman ku poder di Dios. Duna mi e victoria. Mi no ke mas dolor I ora bo bini riba e nubianan ayá I huntu ku bo pa semper mi ker ta. Mi tin afliccionnan cu ta duro pa enfrenta. Mi tin tentacionnan cu no ta facil pa vence. Pero bo a mustra mi ku den bo mi tin poder. Abo so por kambia tur loke tin den mi. Duna mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Duna mi e viktoria, mi no ke mas doló. I ora bo bini riba e nubianan aya. I huntu ku bo pa semper mi ke ta. Duna mi e viktoria den e nòmber di Hesus. Duna mi e viktoria, mi no ke mas doló. I ora bo bini riba e nubianan aya. I huntu ku bo pa semper mi ke ta. I huntu ku bo pa semper mi ke.